isugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaaman. Nga magibati daytoy iti marka apakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Naimbag nga orasyo papagayam, naragsak ngayon kay panagdangdangag. Ti surat ngayon ta drama ita ket nagapu iti pagayam akayat na ti agpailinged iti nagan nga ami. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, sakbay ngayon kaituloy abasaan toy nanumo asurat ko, yabrasak man pay tinabara apanang kablaaw ko kada kayo amin amang bukbukal iti drama, babaan kadag iti agduduma apakasaritaan, dito'y programam alagip ti napalabas. Siyak ni Ami, tubuak ti probinsya ti Cagayan. Narigat ti adda apanagbiag mi, iso ngayon karigatak ti nagabroad tapno matulungak ti pamilyak. Ket kabayatan ti panagtrabahok dito'y balasiw taaw, dito'y kumatan anaam-am mo ti nagbalin nga ama dagiti anak ko. Rugyak nga rudan ti agsalaysay. Ay, kasano da ito yan anak ko. Naibus mamutun ti bagas tayo. Awanan ni saang tayo intun malam. Sapay nairanamot ngagsakit ni tatang yo. Ay, wan nga rod nanang. Kasano nga tan nga agpaiso? Anya nga tano awagam ni manang mo nga abi. Mangibaga ka iti kwartana. Bareng adapay na bati iti sweldo na. Ay na, saanan nanang. Bayan nyo ta siya kung timapan agdiskitar. Nakababain mo't kinimanang amin uday talaang tiyaw awag tayo kenkwana. San abale, tadamot ija abroad di kabsat mo anak ko. Pudno nga ada ijay abroad. Ngam narigat matlaang tibiyag ijay. Narigat ti agtrabaho ijay nanang. Iso ano lakit di takabaalan tayo ti agdiskitar, aramiden tayo. Tani, narigat mat no ni manang amilat tan tinamnamaan tayo akanayon. Sa bagay mo't kit di sige. Agid dan tangarudan arumor anak. Tapadasag mamut ti mapanagdiskitar. Mapanak ijayan da Madam Janet. Bareng aday palabana. Iso pa'y mat titangdan ko. Di mo timbaga ngawagan daklaan no da kasapulan nyo? Wen, ngam adalat tamot pa nagbain ko amanang. Narigat mat no si kaamin ti pagtarayan mi. Sana bale ta nakadiskitar kami mat iti inggatang mi iti bagas ken agas ni tatang. Intun maminsan nga dakas tarigat yo, awagan daklaang, wan? No talaga nga awanan pamuspusan, talaga nga awagan da ka manang. Ngam no kabaalan mi pay mat asulbaran wenno idiskitaran, ay kat idiskitaran mi Sige, tay pawit kun ti allowance mo ading. Nayunak metten iti pagpalengkem. Gumatang kay ti may sakaban a bagas, tendad dumapay a masapsapul di tabalay. Igatangam metten ni tatang iti agas na. Sige manang, kat itapay laang, agyaman akon. Awan anyaman na, ading ko. Ala, pakumusta am tumatanda na ng kantatang, wan? Baliwak tumanin ti umawag, tanay, oras manin ti trabaho. Sige manang, di ka agdanag, taidanon ko ti panang kumustam kadakwada. Sige. Si kangarodan ti makamu amang i-budget iti ipawit ko, wan? Wan manang, kat agan anad ka kumadita akanayon. Agyaman na kading ko, Sige, bye. Naglukon. Itay pa'y anadlaw ko day ta lalaki, Sursurutan naksamat. Sapay nakabutbuteng tilangana. Barbasan nga tidug ti buok na. Tinasayaat. Partakak pa'y timagna. Apa gusto sumunga din ti tren. Partakak tumunag. Kalpasan na, sumagsakak iti kaduan ti tao. Wan, kasta teramidag. Iti kasta, mayaw awan ko ti lalaki amang sursurot kanya. Hi, miss. Diyak lakit di agbidot. Dahito ti lalaki amang sursurot kanya kidi na minsan nga aldaw. Mabalin ka di ti makiamam mo, miss? No kasta.
Pilipino mutla ang gayam. Kunaklakit din no sa bali alahi. Lampong kan barbasan mo't ngamin. Kaslagtal talamitim ka man. Ada ka di ibagbagam? Awan sir, awan. Ay naapo ay, nakabutbutang matan ti tsura na. Nakangis-ngisit lang rudan at tidugpay ti buok na. Sakit barbasan pa'y, kasla adik. Napauli magkamatan, miss. Mabalin ka diti makiamam mo, kunak. Sungbatak-latan. Iti kasta, di na ibaga bastusak. Hi. Hello, sir. Mabalin ka di amaamuan, ti madaydayaw anagan mo? Jessica, sir. Jessica tinagan ko. Wow! Nagpintas mo't ang tinagan mo. Kasmat lang iti kinapintas mo. Ha? Siyak mo't ni Alan. May sak nga engineer dito Singapore. Kasta ka di, sir? Naglastog mo't dayto yan. Engineer ka no. Jack mo't damdamagan no niya ti trabaho na. Nakayabiyabang. Masurunak. Mabalin ka di nga awisan? Ha? Intamangan iti may sasikat na restaurant dito Singapore. Kaya't ka ngamin ama-am-am mo iti gusto, Jessica. Kwa? Di ka agdanag, ta saan nakadaka sa tao. Awan ngamin am-am mo una dito eh. Iso kayat ko kumati makisindingat kan ka, Jessica. Nay, nasapa ka mo't abimbangon lakay. Naimbag kan aya. Wen, bakit? Mayaten, tiriknak. Nasapa akta, masapak ang mapan iti talon. Mapan ko man sarungkaran nagiti pagay. Ang mga nukinan meten nagiti bilik. Ay kat agkapi ka pa'y ang arod. Ay, wen man bakit? Mabitlaang atay timplaan ka. Sige man nga rod bakit? Ay, wait. Saan ka di pa ngay mawawag ni Ame? Saan pa'y ba't? Apay, adda ka di ibagam? Awan matkit day. Kaya't ko lang mat ako mustain, Di pa'y mo't imawag ngagpaiso. Makumikom siguro iti trabaho na. Ay, nalabit akas talakay. Nagtuyin ti kapem. Ang yamanak bakit? Mayat ti pudot na. Ay, lakay. Kita tumaan no dapay maburas mo nga utong. Isupay asidaan tayo no kwa. Uwan bakit? Isumat lang ti may sa agagara ak ijitalaw. Mapan ko kitaan no dapay nateng ang mabalin ang maburas. Naimbag lang asidaan tayaw. Tanay, nagnginamutan ng iti magat-gatang. Alan, mamin ano ka di ngay bagakken ka. Addan nobyok, iso apang nga asim kumata sardengan nakmeten. Saan? Di kan to sardengan, aging nga ngaklunan nak ami. Ha? Oh, apay. Naklaat ka kadita apay nga amok tipudpud no anagan mo? Ha? Sika, lino ko nak ididamo anagam amuta. Kuha. Among ka di, sigudan nga amok nga ami tinagan mo itinagam amuta. Ngam kas pa nang respeto ken ka. Sinabayan ka lata hindi ko nam a Jessica tinagan mo. Sino ka ngamin aya talaga? Apay adanda ni amum ami na may papankanyak. Palpaliiwan naksamat. Aklo nak ang nag-imbestiga ak may papankan ka. Ngam kas nakon-hakon, awan da ka sa panggap ko. Mariknak ngamin nga agayataken ka, iso nga ar-aramidag ti kastoy. Anya? Amok nga danobyo, ngam sana kasumardeng amang ibagay ti ayat ko ken ka. Aging nga asaan kayo pa'y anak kalaysa. Alan? Day tatipod no. Panagnakaken ka asyak ti rumbeng apagyasawaam. Ngamin, siyak ti pudno amangay ayat kan mangipatpatigken ka. Saan kat at agdama anobyom.
ay ayaten kan ipatpatag ka unay-unay. Amen. Saan, Limbert? Di na kumamutrabakan iti kasta pangaasim. Anya, mabitla ang Limbert. Saan tapay anal pa sa nagsarita? Limbert! Limbert! Diyos ko. Apay akas to'y matan tinagtumpalan ti ayan-ayat mi ka ni Limbert. Talaga ka di akas to'y tinaituding agasat ko. Ti mapasagtan itinagan ni ayan. Apay. Anya launay tinagbasulak. Tapay akas to'y ti mapaspasamag. Apay, Diyos ko. No kasta, nag-break kayon ka ni Limbert, Ami? Juan, Maris. Adda ka nun sa balingay ayatan na. Kat agkasardan iti mapiit. Ay una yun ni Limbert. Kasta laang kalakakin kwa na ti mangibaga iti kastaken ka? Di naman laang matpinanunot ti danda ni pito atawan a panaginayan ayat yo? Juan nga ron. Nagsakit, Maris. Awan umasping iti kinasakit na. Ay, ala. Isangit mo latta, friend. Iti kasta, mairwar mo ti sakit tinakam mo. Maris. Anyangay nga rod kat adaditan, friend. Nasakit man, ngamnaskan nga aklo namon. Talaga siguro asaan ada kayo kanilimbert tinaituding para ititunggal maysa. Kasladyak kabalan, friend. Nagsakit. Namumla ko manukasano ti kinasakit na. Namumla ko, Maris. Ay, maawatak tulit nam, friend. Talaga nasakit. Nang runa kat sa diwa pa'y tisugat di tapusom. Ang ampatsak, adumtang tumatla ang ti panawan am ay liliwag mo ti sa amarikrik na kita. Aklonan kan, Alan. Agpeso, Ami. Juan, kunaklangarudan. Oh, ay yaman ako na. Kunaklakit din o talagang awanan namnamakin ka. Ikarik, ng ayaten kan ipatag kay tiyak na nayon. Si kalang ti babae nga ayatak. Aginggat maudi nga angis ko. Promise. Namnama day taalan. Sapay la kumatatong palam amin akarim kanya. Wadami. Ikarik adi kan tulumdaang iti danlak. Di kan to pagsangitan. Kang runani ti amin. Pagseribyan kakas asawak. Oh, I love you, Ami. Unugay ang timbaga ti anak tabakay. Nga anya lakay. Nagsinadaan ka ni Limbert kat agkasaran ni Limbert iti mabiait. Ay, Juan nga rod. Nadamag kumutday tan lakay. Doktora kanumot ti asawaan ni Limbert. Ay kat nagasat at kinayat ti may sa doktora. Sa apela ko mga rod tagbalin to ang naragsak ti panagtinada. Kat apay nga rod ngay akas ti panangibalikas mo, Dionisio. Kasla damot sakit tinakam mo ti panangibagam. Asapay la ko mga rod tagbalin to ang naragsak ti panagtinada. Kasanaw kat basta inkulasay matlatan na dya Limbert ti anak ta. Nakasapol lang iti doktora kung namatlan nakajakpatan iti loto. Ha? Basta sina na matlatan dya anak ta. Di na matla pinampanunutan na iti intultulong ti anak ta kenkwana ang raman iti pamilyana. Ay nalakay bay amon. Talaga kas sa tibiyag? Ada dagiti tattao. Asaan na nga mo timang talyaw kadagiti ng tulong kenkwana. Day takit nga rod. Isasapay la kumata di nang tumat marik na ti sakit nga impalakam na iti anak ta. Surun kon. Ay wow,
Nagtar kamot gayam, nagpapukis kan agibarbas ka alan. Siyempre mo't amom ka ditay kun kunada tall, dark, and handsome. Siyak dahi jay. Anya? Talaga mo't. Uri kasti anang isitak. At damat may pagpanakkel ko alangak. Guwapo ak mo't, kumpara ka rin tinaduma dita. Pinagkat mo mo't tibukod mo at tugaw alan. Ay, wana. Awan gayam mangidayaw kanyak, di siya kun ti mangidayaw iti magbagik. At least, am-amo kun ti mismo bagik. Anya? Sika at talaga. Anya nga tanong kalay satan. Ha? Uray simple lang. Tinapatag, makapagkalay satan. Iti kasta, agtin natamatan. Day tamot laeng kumatibagak kan kaalan. Iso na laeng ta, ijay Pilipinas ti kayat ko apagkasaranta. Bakit di agawid ta iti Pilipinas? Ta ijay tangag kalay sa... Agpaiso? Wen, Promise? promise. Mani po dita, rugyan tanga si kaswa nag iti papeles akasapulan ta para iti panagkasarta. Sigurado ka ka rin iti pangading mau anak ko. Ti pan nakikalaysam ka ni Alan, ti kayat ko asawain. Katuan tatang, sigurado akon, 100% ni Alan ti kayat ko apakiasawaan. Apay tatang, adda ka di parikot? Ah, ay kwa, awan ba't kat di anak ko? Nadamag ko lang ba't Agdua-dua kayo ka di kini Alan tatang? Ay kwa, saan ba't nga iti kasta, anak? Uray di yu ibaga tatang. Amok nga agdua-dua kayo kini Alan. Ha? Apay, ti kunayo ka di kat saan ang mapagtalkan? Kwa, anak. Tatang, nasingpot ni Alan. Saan lang nga dayta? Nagagat pa eh. Isu nga amok, ajak to agrigat iti danana. Amo na ngamin ti dumiskarte. Saan akas kadag iti daduma dita? Ano anya ti adda, kat isulatan. Ay, kahit nasaya at ba't garod ano kasta anak ko? Sa pala ko mga rod, tas saan to nga agbalbaliw ni Alan? Iti kasta, agbalintumay ta naragsak ti buklen nyo a pamilya. Kat, napanagna ka mo, ti ko na ti anak ta. Anasingpet ka nagagat di manugang ta Dionisio. Wansang agpaisaw bakit? Na, apay ngay, nga dapay la, sana. Di mo ibaga, asaan ka pa'y anak kumbinsi kini Alan. Pag kunaam ngay mata sa anak pa lang anak kumbinsi bakit? Kasano, kat kasla agalanganan kamot amang ibaga itiwan. Anyat amo tayo ngay. Ang mga no'y talang dahi ta kinasingpot kan kinagagat na di nga Alan. Ang mga no'y to nagsublidan ija abroad kat parigataan kan kabkabilin nanton ti anak ta ijay. Ay unay kan Dionisio. Imbiskit di nga dayo mo di manugang ta. Saan? Takastaki din ti bagbagam. Kasla imposible mo't nga main alasingpot na di nga Alan. Ay sus, saan aga puta kas jay ti itsura ni Alan, kat saanin ang mapagtalkan. Saan nga iso ti makuna agwapo, nang runa kat medyo nangisit, ngam uray no kasta ti itsura na. Mariknak, anapintas ti panagpuspuso di manugang ta. Ay kat makita no aging kat kaano ti kinasingpot kan kinagagat na di nga Alan. Bakay?
Nagliliba kun at talaga iti kinaanos kan kinasingpet ni Alan, friend. Ay talaga, friend. Awanan ti birukak pa'y kankwana. Talaga anaanos. Nagagat pa'y Isunto pa'y ti makatadang aglutluto dito balay. Isu taglinis, kan isu pa'y taglaba. Ay na, nagasat ka at talaga ka ni Alan, friend. Ay kat, quits kami laeng friend. Ne, anya ti kaya't mo asawan, friend? Quits kami kunak, tako namut ngamin, nagasatakken ko ana. Nagasatakken ko ana. Ngamin, nagagat ka na anos. Saan lang nga dayta? At dapay natalgad at trabaho na. Makunakmet ang nagasat ni Alan kanyak. Gapo, tanakaasawa iti sexy ka na pintas akas kanyak. Wanan niya, sana all, friend. Ay katagalay sa kayo matan akin ni Edgar. Iti kasta, agdan na kayo matan. Wan kumaa, friend. Nagadupay mo, ti paggastusan mi. Barang makaurnong kaming tumatlaang. Iti kasta, makapagkalay sa kami matan ngagpaiso, iti kabiitan a panawan. Nasayat matasimbangpet kan bakit? Apa gusto? Malinlina yung tin na po Aginanaka, tamangan tantumot na ninton madamdama. No kasta, nakaluto kan lakay? Wen, itay pa Nasapa analpas ti trabaho mi. Iso nasapa akbat ang nagawid. Aya? Ay kat mayat ang arod. Sana all masapsapa ang malpas ti trabaho na. Ay, nagsakit ti sakak. Agraman ti likod ko. Kaya't kung tagilad lakay. Ala, agdugaw ka pa lang dito sopa. Tamasahyak ti sakam. Wano, kaya't mo, ti babad mo itinapudot adanom. Ta sakto masahyan itong madamdama. Sige man lakay, tani. Talaga na bambanuga kiti nagmalum at trabaho. Mabit lang nga ron, tamang ipapudot ak iti danom, bakit? Confirm lakay. Talaga ang masigugak. Agpeso? Wan. Talo abulan ng tinawag. Ay na, siya akong tikaragsakan na tao ni Tilubong bakit? Yes! Yahoo! Kamaw dyan na, andan to na nagta. Agbalinak ton nga ama. Wan agbalintan ang naganak iti mabiit lakay. Ay, nakaragragsakak at talaga bakit? Tsak may latawan ti kastaon ay aragsak ko. Ad naman nga agsingsingpet kan aggagagatak no kastoy laeng bakit? Ay wan rumbang laeng adublimpay taggagat. Ngamin manayunan ng ti paggastuan ta. Manayunan ng tingiwat apakanam lakay. Wala. Ket ay yamanak ta orin nalaadak inayat naklata. Ti amok nga ron itikat, jakon makaasawa. Ngam kas taunay a panagyaman ko. Ngamin, dimteng ka itibiyag ko. Unay matan tanalaad. Saan mat alakay? Nagwapo kan tupay. Hindi nakman pa sa blue ka na kasta bakit? Saan man lakay? Punot ibagbagak. Talaga agwapo ka. Iso adi ka kadi agsasaw iti kasta. Kanayon mo kumalaglagipan, nga uraan niya pa'y tilangam, ay ayatan, kanipat patag ka unay-unay. Pinaneknekan ti asawak ti kinaanos, kinasingpet ken kinagagat na nga asawa. Agingga nga ininot anaaklon metlaeng ti amak kas manugang na. Ket ita, addan dua nga anak mi kani Alan. Damag ko ang nagsinamat kanon ni Limbert ken ti doktora nga asawa na, gapu iti kinababaero ni Limbert. Naimbaglaangan ko nak, ta sa anak ang nagsagmak idi ken ni Limbert. Ita, agnanaad kami dito'y Singapore. Agtrab-trabaho kami dito'y kabayatan ti panagadalmet dagiti anak mi. Uray addan bukod mi a pamilya, makatultulong kami matlatta uray sagkabasit iti pamilya mi dita Pilipinas. Aging galaangan ditoy Miss F, to'y pagayam mo, Ami. Ken ka pagayam, Ami. Naimbaglaangan ngagpaiso ta na ilisi ka iti ima ti immo na anobyom. Tano saan, amangan no saan met ang nagsabat ti dalan nyo kani Alan.
Kunada nga ruden, awan tinalaad a pinarswati Diyos. Nalaad tayo laeng iti imatang dagiti tattao a nauyaw. Uray no kukwa na met amin agwapo no sadot met awan met laeng serbina. Uray no saan agwapo ti langana, no gwapo met ti ugali ken panagpuspuso na, ay ket dakkel daytan apakaidayawam kas asawa na. Sapay lakuma taagtultuloy tinapintas alangan-langan yung agasawa kas tameten dagiti annakyo. Alakastan pagayam ami, ket pagyamanak unay tiing kapanangibinglay iti kapadasam. Dito'y programa tayo, alagip ti napalabas. Inyornos para iti script ni Miss Freya Simsim. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyaman kami iti ingkay panagdangag.